قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввалан башлап, къардашлар, барыгъызны да къутлама сюемен ювукъ болуп турагъан, сыйлы болгъан Рамазан ай булан, къардашлар. Аллагьу Таала шу Рамазан ай гелмек булан бары бусурманланы юреклерине сююнчню, рагьмуну, яхшылыкъны, гьар бир Аллагьу Таала сюеген хасиятланы болдурсун да, я Аллагь. Шу Рамазан ай гелмек булан бизин юреклерибизде не муратларыбыз бар эди буса, не ниятларыбыз бар эди буса, гьар бир яхшы муратларыбызгъа, ниятларыбызгъа етишме Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шу Рамазан ай бизин уьстюбюзге гелегенде йимик, армиягъа, аскерге къуллукъ этип турагъан бизин яшларыбыз да сав-саламат кюйде, я Аллагь, ата-ананы алдына гелмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Я Аллагь, шу яшларыбыз къайда болса да, не ерде болса да, Аллагьу Таала душманны, гьар бир яман адамны яманлыкъларындан Аллагь сакъласын. Къардашлар, бу уьстюбюзге гелип турагъан ай сыйлы болгъан мубарак Рамазан айдыр. Бу Рамазан айны гьакъындан сёйлесе, инсан гьайран болагъан кюйде кёп ажайып ишлер булан айдыр, къардашлар, бу Рамазан деп айтагъан ай. Я, о саялы Аллагьу Таалагъа алды-арты ёкъ кюйде кёп макътавлар болсун, бизин шулай сыйлы Рамазан айгъа къаршы этген. Бу Рамазан ай олай айдыр, Аллагьу Таала оьзюню ичинде женнетлеге безенигиз деп айтып буюргъан. Рамазан деп айтагъан ай олай айдыр, айрыча Аллагьу Таала етти де женнетни къапуларын ачагъан, сегиз де женнетни къапуларын ачагъан, етти де кёкню де, етти де ерни де къапуларын ачагъан, етти де жагьаннемни къапуларын бегитеген, Аллагьны янында айрыча оьзюню къулларына рагьму болагъан шулай асил айдыр, къардашлар. Бу Рамазан деп айтагъан ай олай айдыр, оьзюню санавун бир Аллагьдан къайры бирев де билмейген кюйде жагьаннемни отундан халкъны, чархланы азат этеген. Бу Рамазан деп айтагъан ай олай айдыр, Аллагьу Таала оьзюню ичинде бары шайтанланы бугъавлап, шу шайтанны пислигини, яманлыгъыны гьар бир бусурман адамланы сакълайгъан. Рамазан деп айтагъан олай айдыр, Аллагьу Таала гьар гюн оьзюне айрыча рагьму булан къарайгъан шулай айдыр, къардашлар. Гьатта биревге де бермеген кюйде ораза булан сыйлагъан айдыр, къардашлар, бу Рамазан ай. Оразаны гьакъында сёйлей туруп, Къуранда да Аллагьу Таала айта, бу аятны сиз барыгъыз да яхшы билесиз. Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, гьей Аллагьгъа инангъанлар, كتب عليكم الصيام, сизге Аллагьу Таала оразаланы борч этди. كما كتب على الذين من قبلكم, сизден алда гетген умматлагъа ораза тутмакъны борч этгендей деп айтды. Шончакъы да шулай Аллагьу Тааланы янында бизге уллу сююнч болгъан о оразаны бермек булан. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда инсан нечакъы женнетлеге гирсе де, Аллагьу Тааланы нюрюн гёрмек булан шондан болагъан леззетни дагъы артыкъ башгъа оьзге затлардан тапмас деп айтмагъыз герек. Шу Аллагьу Тааланы нюрюн гёргенде сююнегени шо кюйде, дюньяда Рамазан айны ораза тутмакъ булан Аллагьу Таала бусурманланы сююндюреди. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз бу Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген гьадисни уллулугъуна. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: للصائم فرحتان. Рамазан айны оразасын тутгъан айда адамгъа эки уллу сююнч болур дей, къардашлар. Бу гьадисни сиз кёп эшитгенсиз, эшитген бусагъыз да тергев берип къарагъыз муну маънасына. Не затны тенглешдире бу ерде Пайхаммар алейгьиссалам? Рамазан айны ораза тутгъан адамгъа эки уллу сююнч болур. فرحة عند الإفطار. Биринчи сююнч, оразасын ачагъан заманда. وفرحة عند لقاء ربه, экинчи сююнч ахыр къыямат гюн Аллагьына ёлугъагъан заманда деп айтды дей. Ай, Рамазан айны оразасын тутуп, оразаны ачмакълыкъдан болагъан сююнчню, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Тааланы нюрюн гёрмекден бир къыйынны эсгерген, къардашлар. Эгер де шу оразаны тутуп, оразаны ачгъанда болагъан яхшылыкълар шолай кёп уллу зат болмагъан эди буса, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам булай уллу сёзлени айтмажакъ эди, къардашлар. О саялы Пайхаммар алайгьиссалам бу Рамазан айны уллулугъун, муну сыйлылыгъын, уллулугъун бизге аян этме сююп, башгъа оьзге уллу затны тенглешдирип айта. Ораза тутгъан адам оразаны ачагъан заманда шогъар уллу сююнч болажакъ. Дюньяда да болажакъ оразаны ачмакъ булан, ва ахыр къыямат гюн Аллагьны нюрюн гёрмек булан уллу сююнч болажакъ. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз, Мугьаммад алайгьиссалам бу Рамазан айны сыйын гьакъында нечик айта? Нечик уллу ниъматдыр, къардашлар, бу Рамазан айы. من حضر مجلسا من مجالس الذكر في رمضان. Рамазан ай болгъан заманда ким гьар бир Аллагьны эсгереген ерге барса дей, салават салагъан ер болсун, Къуран охугъан ерлер болсун, намазлар охугъан, къылынагъан ерлер болсун, тасбигьлер салынагъан ерлер болсун, ла илагьа иллаллагь деп айтагъан калиманы айтагъан ерлер болсун, башгъалар ёкъ. Ким шулай гьар бир Аллагь эсгереген ерге барса, كتب الله بكل قدم عبادة, Аллагьу Таала шолай Аллагьны эсгереген сыйлы ерге бармакъ учун гьар басгъан абатына ибадатны савабын язар дей. Ибадат этгенде йимик савап язар дей. Гьатта башгъа китапларда бар, Рамазан айны ичинде этген сюннет ибадат башгъа оьзге айланы ичинде этген борч ибадатына тенг болур дей, савапгъа бакъгъан якъда. ويكون يوم القيامة, Пайхаммар алайгьиссалам айта, шо адам сыйлы мажлислеге, Аллагьны эсгереген мажлислеге баргъан адам ахыр къыямат гюн болгъан заманда معي, мени булан бирче болур дей. تحت العرش, аршны салкъынында. Къара, уллу ниъмат тюгюлмю? Аллагьу Таала бизге сююнч хабар биле туруп айта. Рамазан айны ибадатлар этеген ерге, сыйлы болгъан мажлислеге, сыйлы болгъан зикрулагъа ортакъчылыкъ этсенг, шо сыйлы болгъан мажлислеге бармакъ къайдадыр? Шонда барагъанда гьар басгъан абатыгъыз саялы ибадатны савабын язарман. Шо абатны алгъан саялы да мени булан бирче аршны салкъынында болурсуз деп, уллу сююнч тюгюлмю, къардашлар? ومن داوم على الجماعة في رمضان. Рамазан ай болгъан заманда ким жамаат намазлагъа даимчилик этсе, гьали артдагъы вакътилер, Аллагь рази болсун, бу вакил ёлдашларыбызгъа да, Темирбек гьажи болуп, башгъа оьзге уллуларыбызгъа да айрыча шу эки-уьч айны узагъында даъват юрюлюп тура юртда, къардашлар. Уьйлерине барып, адамларына сёйлеп, мисал учун, тюнегюн гече Темирбек гьажиге барып, Кёлягъада межитге жамаат гелсин деп, Къуран охугъанлар гелсин деп айтып, онда уьч-дёрт адамлар уьйлерине гирип чыкъды. Муна шулай межитге гелсин деп айтып, Къуран охумагъа гелсин деп айтып, шулай ниятны, шулай къастына чыкъды. Гьали шулай айтгъан заманда, даъват этген заманда, шулай сыйлы ай болгъан заманда межитге жамаат намазлагъа гелсе дей, أعطاه الله بكل ركعة مدينة من النور. Аллагьу Таала гьар къылгъан ракаатында, къардашлар, уьй тюгюл, къала тюгюл, не билейим мен, гиччи юрт тюгюл, уллу шагьарлар берер Аллагьу Таала шо адам саялы. Не зат учун бере? Шо Рамазан ай болгъан заманда жамаат намазгъа ортакъчылыкъ этсе, къардашлар, уллу шагьарлар бере шо адамгъа. Гьали гёребиз чи, гиччинев гьакимликге къолгъа алмагъа имканлыкъ болса, биревге де къарамай, биревню бет хатирин этмей, таптап гетер гьаким болмагъа сююп. А мунда буса Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, жамаат намаз къылгъан саялы Аллагьу Таала сени уллу шагьарны гьакими этип берер дей. Уллу шагьаргъа сен ес болурсан дей. Уллу шагьарны сагъа Аллагьу Таала савгъат этер дей. Сен сюйген кюйде шагьарны къоллап бола. ومن بر والديه بما تنال يده نظر الله إليه برأفة ورحمة. Къарагъыз. О аталары, аналары болмакъ уллу ниъмат. Ата, айрокъда бу Рамазан ай болгъан заманда атасына, анасына яхшы болмакъ, шоланы къыйынына табылмакъ, олар оьзю акъча къазанып, бир харжы заты болгъан заманда анасына кёмек этмек, атасына кёмек этмек, шоланы сююндюрмек уллу ниъматдыр, къардашлар. О саялы жагьиллеге айтаман. Аталарыгъыз, аналарыгъыз бар буса, айрокъда шу Рамазан айны ичинде. Гьар заманда этмеге тарыкъ, аталарыгъызгъа рагьмулу болсагъыз, шолагъа кёмек этсегиз, йылы сёзню, исси сёзню сёйлесегиз, шолагъа шо юрегин ала туруп бир савгъат этип, бир зат алып берсегиз, шолагъа арив рагьмулу болсагъыз, Аллагьу Таала шо адамгъа языкъсына туруп, рагьму булан къарар деп айтды дей, къардашлар. Олар аталары, аналары герти дюньягъа гетген буса, олар къабурлагъа барып, олар атамны гюнагьын Аллагь гечсин, анамны гюнагьын Аллагь гечсин деп айтып, шулагъа рагьму болмакъ булан да, иншааллагь, Аллагь рагьмусу эркиндир, кёпдюр. Шулай уллу сыйлыкълагъа етишерсиз. Аллагьу Таала рагьму булан шо адамгъа къарар. Эгер де инсан, эгер де Аллагьу Таала инсангъа рагьму булан къарагъан заманда шогъар яманлыкъ этип болурму? Атасы, анасы оьзюню авлетине рагьму булан къарайдыр, къардашлар. Оьзюню авлетине ата-анасы яманлыкъ этип болурму? Эгер де Аллагьу Таала бизге рагьму булан къараса, нечик уллу яхшылыкълар болмагъа болар, къардашлар, Аллагьны янында бизге. وأنا كفيله, къарагъыз. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: «Мен ону къыйынында болурман», — дей, ахыр къыямат. Не зат тарыкъ, не тарыкъ деп айтып, гьали етим яшны уьстюне бир уллу адам сала чы къарамагъа деп айтып, яда яшы гиччи заманда атасы, анасы бола къарайгъан. Шону йимик уьстюнде турагъан, къыйынында турагъан, гьар заман тарыгъына табулагъан Мугьаммад алейгьиссалату вассалам да болур дей, ата-анасына рагьмулу болсун шу Рамазан ай болгъан. О саялы айта, бу Рамазан ай айрыча Аллагьны алдына гелген уллу мубарак айдыр дей. Гьатта алдагъы бир умматлагъа да шулай уллу сыйлыланы бизин умматгъа бергени бир умматгъа да Аллагьу Таала бермеген дей, Муътамад токъташгъан сёзю бу. Гьали къатынлагъа да айтмагъа сюемен. Къатынгишилеге. Гьали гёребиз, къардашлар, бир-бир къатынгишилер бар, эрлерине тынгламай. Гьа, эрлерине айтгъанын этмей, эрлерин къайнашдырагъан къатынлар бола. Шо къатынлар уьюнде эрлерине айтгъанын этсе, эрине тынгласа, олар эрим Аллагьдан сонг экинчи ерде гелеген мени эрим деп айтып, эрине айтгъанын этип, шону разилигин алса, шогъар нечик уллу даража болма герек. Къарагъыз, Пайхаммар алейгьиссалам о гьакъда айта: «وما من امرأة تطلب رضا زوجها في رمضان إلا كان لها عند الله ثواب مريم وآسيا». Эгер де къатынгиши шо Рамазан айы болгъан заманда, айрыча Рамазан айы болгъан заманда, башгъа айларда да борч, къардашлар, айрыча Рамазан айы болгъан заманда оьзюню эрини разилигин аларман деп айтып, шону гьар эрин гёрген заманда бетин иржайтып, арив сёйлеп, эрине айтгъанын этип, олар шо эрим къырдан гелгинчеге шону сююндюрейим деп айтып, гьар уьюнде, ожагъына бары да арив таъмин этип шулай турса къатынгиши. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, Иса алейгьиссалату вассалам анасы Асиятгъа болагъандай йимик сыйлыкъларына, даражаларына сыйлар деп айтды дей шо къатынгиши. Нечик уллу затдыр. Аз зат къатынгишиге этеген затлары аз. Шо аз затны этмек булан къатынгишиге Аллагьу Таала шулай уллу даражалар бере. Гьатта атасы тувгъан Асият алейгьиссалату вассалам разияллагьу ангьагъа болагъан савапланы Аллагьу Таала бере. Марьям. А, Марьям, Марьям, гечип къойду, Марьям. Марьямгъа болагъан савапланы бере буса. Ва Асиятгъа да болагъан савапланы да язар деп айтды дей, къардашлар. ومن قضى حاجة مسلم في رمضان قضى الله له ألف ألف حاجة. Рамазан айы болгъан заманда оьзюню бир дин къардашына кёмек этсе. А, гёрюп турабыз, бизин бусурман къардаш къыйынлыкъгъа тюшген. Шогъар сёз булан кёмек этсе де, гюч булан кёмек этсе де, харж булан кёмек этсе де, не якъдан болса да, гьар бир якъдан кёмек этсе де, адам терс ёлгъа тюшюп бара буса, къыйынына гелмеге гелип, ягъа тартма тартып, эй, сёз булан десе тюзлеме сюеме, шу затны яман этип турасан деп айтып, оьзюню бир бусурман къардашыны гьажатын кютсе, قضى الله له ألف ألف حاجة. Аллагьу Таала шу адамны ахыр къыямат гюн минглер минг керен, миллион тюрлю гьажатын кютер деп айтды. ومن تصدق فيه بصدقة إلى فقير ذي عيال. Эгер де шу Рамазан ай болгъан заманда оьзюню яшларындан, къатынындан, бузукъ яшап турагъан, ярлы турагъан ожакъгъа кёмек этсе, уьюню башы булан адамгъа кёмек этсе, Аллагьу Таала огъар كتب الله له ألف ألف حسنة, минглер минг керен, миллион бола, миллион яхшылыкъ язар. Миллион керен гиччи гюнагьларын сибирип тайдырар. Миллион керен Аллагьу Таала о адамны даражаларын артдырар дей. Алгъара айтып эшитген бусагъыз да ярай, къардашлар. Даража деп айтагъан зат етти де къат кёкню, етти де къат ерни чакъы шулай уллу оьлчевюнде ердир Аллагьу Таала инсангъа женнетде береген. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Шу ишлени биз башгъа оьзге айларда да этебиз. Тек мунда эсгергенге гёре Аллагьу Таала айрыча кёп даражалар бере. Не затгъа байлавлу? Шулар барысы да, шу этеген амаллар барысы да байлавлудур, къардашлар, сыйлы болгъан Рамазан айы. О саялы шу Рамазан ай гелгенине сююнсе, шу Рамазан гелген заманда, олар, мен мелеклерни чюйюрюп, гьали ибадатгъа гиришермен, гьали гире Аллагь айтагъан кюйде юрюрмен деп айтып, жамаатлагъа барарман деп айтып, шулай юрютюп бажарса, къардашлар, иншаллагь, Аллагьны ягъы кёп уллу рагьму болур. Болмай болурму? Боламы, къардашлар? Пайхаммар алейгьиссалам айта чы: «إن أبواب السماء وأبواب الأرض لتفتح لأول ليلة من رمضان». Рамазан айны биринчи гечеси болгъан заманда кёклени, ерлени къапулары ачылар. «فلا تغلق لآخر ليلة منه». Рамазан ай битгинче шо къапулар бегилмес деп айта. «وليس من عبد يصلي في ليلة منه إلا كتب الله له بكل سجدة 1700 و700 حسنة». Шо Рамазан ай болгъан заманда эгер де инсан намазлар къылса, гьар намаз ичинде, гьар этген сужда саялы Аллагьу Таала 1700 яхшылыкъ язар. Аллагьу Таала шо адамгъа женнетлерде уьйлер тигер. «فإذا صام أول يوم من رمضان», шо Рамазан айны биринчи гюню ораза тутса, Аллагьу Таала ону гюнагьларындан гечер, Рамазан айны ахыры болгъунча гьар гюн гечип турар дей. Рамазан айны биринчи гюню ораза тутса, Рамазан ай битгинчеге, олар, бу пуланча гюнагьындан гечдим, о оьзге гюнагьындан гечдим деп айтып, Рамазан ай битгинчеге Аллагьу Таала шону гюнагьларын гечер. «وكان كفارة إلى مثله وكان له بكل يوم منه يصومه قصر في الجنة». Шо Рамазан айны ичинде, Рамазан ай битгинче гюнагьларындан гечежек, гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа, шо Рамазан айны биринчи оразасын тутгъан саялы, гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа гюнагьларындан чайылмакъгъа да капарат болур дей. Гюнагьларындан чайылмакъгъа себеп болур дей, къардашлар, шо биринчи гюню оразасы. Ва Аллагьу Таала гьар оьзге тутгъан оразалар саялы женнетлерде уьйлер этер. Ва Аллагьу Таала гьар этген сужда саялы да терекде женнетни орнатар дей. Шо женнетдеги терекни уллулугъу шончакъы да уллу болур дей. Гьатта яхшы бек чабагъан ат болсун яда бек чабагъан тюе болсун, шону уьстюнде минмеге минип, 100 йыл узагъында къалар дей, шо терекни салкъынындан оьтмеге. Шончакъы да уллу терекни орнатар дей Аллагьу Таала. Ай, муну маънасы, шо адам женнетге гирежек, шо женнетде оьзю саялы орнатылгъан терекге де ес болур деп айтагъан маънасы бар, къардашлар. Я Аллагь, Аллагьу Таала барыбызгъа да шолай сыйлы женнетлеге ес болма Аллагь насип этсин дагъы, я Аллагь, къардашлар. رمضان قلب السنة، إذا سلم سلمت السنة كلها. Рамазан ай йылны юрегидир. Рамазан ай арив оьтсе, сав йылы арив оьтер деп айтды. Ай, мундан биз англайбыз, къардашлар, Рамазан айны ибадатны оьтгерип бажарсакъ, къалгъан янын Аллагьу Таала арив ибадатланы оьтгермеге бизге тавфикъ бережек деп айтаман. Шу Рамазан ай болгъан заман гьали тавба этип бажарсакъ, къалгъан янын Аллагьу Таала тавба этмеге кёмек этежек. Рамазан ай болгъан заманда межитге намазгъа юрюп бажарсакъ, Аллагьу Таала къалгъан янында шу намазланы, ибадатланы оьтгермеге кёмек этежек. О саялы шу Рамазан айгъа бек тергев берме герекбиз. Гьали оьтгерип бажаргъан сайын Аллагьу Таала бизге къалгъан янында яхшы ибадат этмеге де тавфикъ де берер, къардашлар. Шондан да магьрюм къалмагъа да бизге де ярамайдыр, къардашлар. إذا كان يوم القيامة, ахыр къыямат гюн болгъан заманда, أوحى الله إلى رضوان, Аллагьу Таала айтар, вагьй этер, билдирер Ризван малайикге, женнетни хазначысы Ризван малайикге: أني أخرجت صائمين من قبورهم جائعين عطاشين فاستقبلهم بالطعام والشراب من الجنة. Аллагь айтар женнетни хазначысы Ризван малайикге: Эй, Ризван малайик, Рамазан айны оразасын тутгъан адамланы къабурдан тургъузагъан заманда шоланы ач болгъан кюйде тургъузгъанман. Шолар да ач да болуп тура. Сен шоланы арив тюрлю-тюрлю ашайгъан ашларына, тюрлю-тюрлю сувларына къаршылар деп айтар дей. فيصيح رضوان. О заман Ризван малайик къычырар: أيها الغلمان, гьей жагьил уланлар, гьей женнетни къуллукъчулары, гьей женнетдеги яшлар, عليكم بالأطباق من نور, нюрден, женнетдеги нюрден этилген тепсилени чыгъарыгъыз деп айтар дей. فتجتمع عنده أكثر من الكواكب بالفاكهة والأشربة اللذيذة، فيستقبلون الصائمين والصائمات. Шолар, жагьил уланлар, Ризван малайик шулай айтгъан заманда, кёкдеги юлдузланы санаву чакъы кёп нюрден этилген женнетни тепсилерин алып чыгъар дей. Шо Рамазан айны оразасын тутгъан адамланы къаршылай туруп, кёп тюрлю емишлерине, кёп тюрлю ашайгъан затларына, кёп тюрлю ичеген сувларына, арив къайдада шо женнетдеги жагьил уланлар, женнетдеги къуллукъчу яшлар, шолар арив къайдада шо Рамазан айны оразасын тутгъан адамланы шолай къаршылар деп айтды дей, къардашлар. О саялы Рамазан айны арив къаршылап бажарса, шулай уллу даражалар бола. Амма Рамазан ай гелген заманда шогъар тынгламай, бир-бир адамлар бола, сыртын бакъдырып къоя, елкесин бакъдырып къоя, сёйлемеге сюймейгенлер бола, къардашлар. Шулай адамлагъа айтма сюемен, шулагъа да уллу къоркъув бар. يأتي يوم القيامة بعبد والملائكة يضربونه. Ахыр къыямат гюн магьшар майданында малайиклер тёбелей туруп, токъалай туруп биревню алып гелер дей. О адам Мугьаммад алейгьиссаламны гёрген заманда Мугьаммад алейгьиссаламгъа илинер дей. Мугьаммад пайхаммардан кёмекни къаравуллай туруп. Пайхаммар алейгьиссалам айта: «ما ذنبه?» Муну не учун тёбелейсиз, токъалайсыз? Муну не гюнагьы бар деп айтар дей. О заман о малайиклер айта: «Олар шу Рамазан айны гюнагь ишлер эте туруп къаршылагъан эди шу адамлар». О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам шолардан шу лакъыр эшитсе де, Мугьаммад алейгьиссалам шолагъа кёмек этмеге сююп, Аллагьгъа ялбарар, тилер деп айтды. Шолагъа шафаат этмеге сюер Мугьаммад алейгьиссалам. Шафаат этмеге деп айтып айланагъан заманда Мугьаммад алейгьиссаламгъа айтар дей: «Я Мугьаммад, эй Мугьаммад алейгьиссалам, إن خصمي». Тавуш. Бу тавушну эшитген заманда Мугьаммад алейгьиссалам айтар дей: «أنا بريء, мен тазаман, ممن, олай адамлардан, خاصمه رمضان, оьзю булан Рамазан ай давлашагъан», — деген. Эгер де инсан булан ахыр къыямат гюн Рамазан ай давлашса, Рамазан ай ким булан давлаша Рамазан ай? Рамазан ай давлаша, къардашлар, Рамазан ай гелген заманда эгер де эдеби-гьюрмет сакъламаса, ибадатлар этмесе, биревлеге душман тутса, биревлеге сыртын бакъдырса, елкесин бакъдырса, шулай турагъан адамлар булан Аллагь ахыр къыямат гюн Рамазан ай давлашажакъ. А Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: «Ким булан Рамазан ай давлашса, мен огъар бир зат да кёмек этип болмайман. Мен ондан тазаман», — деп айтып, Пайхаммар алейгьиссаламны алдына къоя. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Эгер де ахыр къыямат гюн Мугьаммад алейгьиссалам дюньядагъы бары аламлагъа рагьмат йиберген Мугьаммад алейгьиссаламны айта буса, мен шо адамдан тазаман деп айтып, о адамны гьалы не болуп къалгъан яни? О саялы, къардашлар, бу уьстюне гелип турагъан айны да гёз алгъа тутма герек. Булар Аллагьны сыйлы айы, сыйлы айы болгъан заманда гьар бир ибадатланы оьтгережекмен деп айтып, оьтгермеге тарыкъ. Я Аллагь, шунда этген ваъза-насигьатны барыбызгъа да пайдаланма насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Гьали шунда этмеге сюйген билдирювюм бар. Намазларда, жума намаздан сонг вакиллер, бирев де къалмасын, вакиллер, барыгъыз да токътагъыз. Бугюн бек агьамиятлы масъала бар. Шу Рамазан айда барагъанланы, Къуран охуйгъанланы списогун этген эдик, гьали бугюн шону битдирмеге сюебиз. Шо масъала саялы токътагъыз, барыгъыз да, межитлени моллалары да токътасын, охугъанлар да токътасын, вакиллер де, барыгъыз да токътагъыз. Сонг экинчи, къардашлар, мен айтмагъа сюеген зат, бизин юртда болмагъан бек уллу иш болуп тура, къардашлар, бизде. Гьали о не иш деп айтмагъа сорав берме боласыз. Бир 10 йыл алдын бизде юртда мадрасада гьафиз мадрасаны ачып, къардашлар, ону уьстюнде ишледик, ону уьстюнде хыйлы загьмат тёкдюк. Охугъан яшлар да чыкъды. Гьали лап да ахырынчы стадия деп айтса да ярай. Шо билеген ишни, билеген затны халкъ арада, къардашлар, яшавгъа чыгъарабыз. О нечик бола? Гьали бизин гьафизлени арасында бириси Насир гьажини уланы, къардашлар, Аллагь буюрса, быйыл биринчилей юртда, къардашлар, таравигь намазланы ичинде полностью Къуран охужакъ гёнгюнден. Узакъ бола, мен билемен болагъанны, къардашлар. О саялы бир межитни сайладыкъ, тюнегюн гече де шо гьакъда да сёйлеген эдик. Такъалай орамда межитде, шонда уллу адамлар да аз болагъан саялы шо межитни салдыкъ, кимде уллу адамлар кант деген кюй бола, къыйын деп айтып. Шонда Мугьаммат Али, Аллагь буюрса, таравигь намазланы ичинде Алгьам охуп битгенден сонг, гьар таравигьде бир жюзну охужакъ. Гёнгюнден охужакъ, къардашлар. О саялы, жагьиллер, сизге айтмагъа сюемен. Айрокъда жагьиллени бола бир инициативасы бола, биз арив ибадат этмеге сюебиз деп айтып, муштарлы бола жагьиллер. Яшлар бола, узакъгъа да къарамай деп, арив таравигь намазланы камил къайдада, арив къайдада этмеге сюебиз деп айта бусагъыз, Рамазан айны биринчи гечесинден башлап, иншаллагь, бизге Мугьаммат Али, бизин гьафизибиз, иншаллагь, таравигь намаз ичинде бизге Къуран гёнгюнден этежек. Бу бир. Экинчиси, ата-анасына да Аллагь рази болсун, я Аллагь. Насир гьажиге де, агьлюсюне, Ичакъаягъа да, Ичакъай гьажиге де Аллагь рази болсун, я Аллагь. Экинчиси, къардашлар, биз гьар заман шу закатны, сагьны акъчаланы масъаласын гётеребиз гьар йыл болгъан заман. Алда да биз будайланы жыйып, тюпде тёбе этип, шону булгъап, адамлагъа уьлеш эдик. Артсонг акъчадан ихтияр да бердик, адамлагъа бираз тынч болсун, рагьат болсун деп айтып. Гьали дагъы да сизге арив къайда шариат яратгъан арив ёлну гёрсетмеге сюемен. Акъчамны ярагъандан сонг байрам сагьны бермеге, закатны бермеге сизге де тынч болажакъ, къардашлар. Пакъырлагъа, мискинлеге де онгайлы болажакъ. Биз, иншаллагь, быйыл Рамазан айны биринчи гюнюнден башлап ахырлары болгъунча, бир эки-уьч гюн къалгъынчагъа, именно закатгъа, сагьгъа деп айтып, банкда счёт ачажакъбыз. Иншаллагь, бу Инстаграм, зат, ватсаплар, группаларда адам банковский счётну бережек. Олар алдан окъ, Рамазан айны биринчи гюнюнден башлап, олар закатны бермеге сюемен, яда буса сагьны акъчаланы бермеге сюемен, борчдан къутулмагъа сюемен деп айтагъан адамлар бар буса, шо сагьны да, закатны шо счётгъа йибережексиз. Сонг Рамазан ай болмагъа, Ораза байрам болмагъа уьч-дёрт гюн къалгъан заманда вакиллерин барын жыйма жыйып, оланы арасындан салмагъа салып, банкгъа барып, бир эки-уьч адамдан бир шо счётну снимать этип, шо нече акъча жыйылгъан буса, шо акъчаланы заранее биз оьзюбюз гьазир этген списокдагъы пакъырлагъа, мискинлеге шо акъчаланы беребиз. Эгер де олар мен оьзюм бермеге сюеген адамлар бар деп айтагъанлар бар буса, оьзюгюз бермеге де ихтиярыгъыз бар. Шо пакъырлар, мискинлени списогунда, иншаллагь, бугюн шо гьакъда да сёйлербиз. Тюпде списокну салажакъбыз, списокгъа къарап бермеге сюегенлер бар, шогъар гёре берерсиз. Сонг уьчюнчю айтмагъа, дёртюнчю айтмагъа сюеген затым, къардашлар, Къуран охуйгъанлар. Ай, шо Рамазан ай болгъан заманда бары да межитлерде эки, уьчев, дёртев деп айтагъанлай, стабильно Къуран охуйгъан яшланы списогун этгенбиз. Ай, шону гьакъындан да межитде сонг вакиллер булан сёйлеме сёйлежекбиз. Шо списокдагъы ата-аналагъа сизге айрыча тилев. Биз, вакиллер, сизин уьюгюздеги яшланы уьстюнде туруп, контроль этип, оланы уьстюнде къарап болмайбыз. Ата-аналагъа айрыча тилев. Сизин яшларыгъыз шо межитге барып Къуран охугъанны билгенден сонг, оланы уьстюнден контроль этигиз. Къарагъыз, межитге бардымы, не заман барды, заманында барамы, геч барамы, шону уьстюнден ата-аналар контроль этигиз. Межитге баргъан заманда яшлагъа да тилев. Таравигь намазлар болсун, зикруллагь салмакълыкъ болсун, Къуран охувлар болсун, микрофонну къошуп, гьар тавушу бары халкъ эшитеген кюйде микрофонланы да къошуп. И охугъанлагъа да айтмагъа сюемен, Рамазан ай болгъан заманда бары да межитлерде, ваъзаларда, насигьатлар этигиз. И дагъы да тилевюм бар. Айрыча шу Рамазан ай болгъан заманда, гёресиз, аскерде яшларыбыз бар, белгили адамлар да оьлюп де тура. Таравигь намазларда гьар гезик дуа этеген заманда шуланы да къошугъуз. Къуран охугъан заманда да ниятлар этигиз: «Я Аллагь, Аллагьу Таала шу давдагъы яшларыбызны да бизден къутгъарсын, шолар сав-саламат уьйлерине къайтсын», — деп айтып, сав Рамазан айны ичинде нече боламсакъ да Аллагьгъа тилейик, къардашлар. И садагъалар этигиз шулай ният булан. И дагъы да айтмагъа сюеген зат, гечелер яшлар, жагьил яшлар шунда бек машинлени гьайдай. Гьали шунда магъа айтып да къалгъан эди шо гьакъда, яшлар, юртдагъы яшлар, гиччи яшлар машинлени къувалап, гечелени орталарын о якъгъа гьайдай, бу якъгъа гьайдай. Шо машинлени гьайдамакъ булан яшлар биревню уруп оьлтюрсе, яда биревге зарал болса, яда яш оьзге зарал болса, Аллагьны алдында ким жавап бережек? Аллагьны алдында атасы да, анасы да жавап бережек. О саялы ата-аналагъа да тилеме сюемен, яшларыгъызгъа машинлени бермегиз. Бере бусагъыз да, яшланы къырыйында туруп, контроль этип къарагъыз къырыйында, эгер яшлар машинлени бере бусагъыз. Сонг ахырда бу оразаны гьакъында, уллу гечени гьакъында айтып билдирип къояйым, къардашлар. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан гелген гьадис бар, о гьадисни сиз барыгъыз да билесиз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Суму ли руъятигьи ва афтиру ли руъятигьи», айны гёрюп тутугъуз, айны гёрюп оразаны ачыгъыз деп айта. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадис де бар болмакъ саялы. Бу токъташгъан гьадис. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шу гьадисге гёре оьзю де амал этеген саялы. Совет алимлени этген решениясына гёре, къардашлар, Аллагь буюрса, бу гече маркача намаздан сонг янгы айгъа къаражакъбыз. Эгер де янгы ай тувгъан деп айтагъан информация, хабар гелсе, биз барыбыз да, къардашлар, яссы намазгъа межитлеге жыйылайыкъ. Эгер де шолай хабар гелсе, гьалиги заман информацияны, хабарны яймагъа да бек тынч, телефонлардан биз бары халкъгъа айтып билдирежекбиз. Эгер де бугюн ай тувгъан деп айтагъан хабар гелсе, къардашлар, бу гече таравигь намазлар къылынажакъ, тангала Рамазан айны биринчи гюню болажакъ. Тек маловероятно бугюн ай гёрюнмеклиги. Эгер де ай гёрюнмесе, къардашлар, тангала уллу гече этип, бириси гюн, апрельни 3-юнде, Рамазан айны биринчи гюню болажакъ. Гьали бу ерде биревлер айтмагъа бола, нагагь бу гече ай гёрюнюп къалса, бизин уллу гечебиз негьакъ гетип къалмагъа бола деп айтмагъа бола, къардашлар. О саялы сакълыкъ учун, къардашлар, бир гюн артыкъ баргъанына, онда къабурлагъа, башгъа яхшы болса тюгюл, яман да болмас. Алдан окъ сакълыкъ учун бугюн жума намаздан сонг, къардашлар, къабурлагъа да барыгъыз. Уллу ата-аналарны уьстюнде Къуранлар да охугъуз, дуалар да этигиз, къатынлагъа да айтыгъыз, садагъалар, чапеллер этип де уьлешсин. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген насигьатындан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.